Écoute cette histoire jusqu'à la fin. Il y a longtemps, dans une région boisée entre la savane et la montagne, vivait une femme que l'on appelait Matata l'aveugle. Elle n'avait pas de mari, pas d'enfant, mais un chien loyal du nom de Kena, à la fourrure aussi longue que les nuits sans lune. Matata ne voyait pas de ses yeux, mais elle écoutait les âmes. Quand un enfant avait peur dans son sommeil, elle le savait. Quand une femme pleurait en silence, elle venait frapper à sa porte avec une infusion. Quand un vieil homme sentait la mort approcher, elle lui offrait les mots pour partir en paix. Elle ne demandait jamais rien. Pas d'or, pas de chèvre, pas même un merci. Car elle disait, celui qui entend les douleurs du monde n'a pas besoin de récompense, seulement de silence et de respect. Un jour, un grand véhicule noir s'arrêta devant sa case. Cela n'était jamais arrivé. De ces voitures qui roulent sans poussière, avec des gens qui portent des chaussures brillantes comme des lames. Une femme en sortit, le regard sec et le sourire aiguisé. Elle parlait fort, comme on parle dans les villes. Mon mari est malade. Il ne sert plus à rien. Les médecins ont abandonné. Mais toi, sorcière des forêts, tu peux le sauver, n'est-ce pas? Matata ne répondit pas. Elle écouta le vent. Le chien grogna doucement. La femme laissa un homme faible et pâle sur le seuil, puis remonta dans la voiture. Avant de partir, elle lança. Fais vite, vieille. Car bientôt, tout ce qu'il a m'appartiendra. L'homme à terre releva la tête. Il tremblait. Quand il parla, Matata sentit une douleur ancienne fendre son cœur. C'était la voix d'un souvenir. Un homme d'autrefois. Un homme qui, dans une autre vie, l'avait laissée pour morte au bord du fleuve. À cette époque, elle voyait encore. Elle était belle, pleine de rêves. Il l'avait trahie pour une autre, puis était parti sans se retourner, la laissant brisée et aveugle. Matata chancela. Le chien jappa, inquiet. Le monde se mit à tourner. Elle perdit connaissance. Quand elle se réveilla, le feu du soir crépitait, et l'homme était toujours là. Il avait allumé le foyer, donné de l'eau au chien, et nettoyé le sol. Je ne savais pas que c'était toi. Je croyais que tu étais morte. Dit-il d'une voix rauque. Matata ne dit rien. Elle le regarda avec ses yeux vides, mais son cœur voyait tout. Elle alla chercher ses feuilles. Pas pour le guérir. Mais pour l'obliger à se souvenir. Elle fit une tisane amère, très amère. Il la but. Et il se mit à pleurer, comme un enfant. Toutes les images de sa vie revinrent, les mensonges, l'orgueil, l'abandon. 3 jours plus tard,